Berikut beberapa fakta unik tentang capung. 1. Kemampuan terbang. Capung bisa terbang maju, mundur, dan diam di tempat dengan kecepatan tinggi. 2. Mata besar. Memiliki mata dengan ribuan lensa, memberikan pandangan hampir 360 derajat. 3. Panjang hidup. Larva capung bisa hidup hingga beberapa tahun, sementara fase dewasa hanya beberapa minggu. 4. Pemburu efisien. Capung memiliki tingkat keberhasilan menangkap mangsa hingga 95%. 5. Reproduksi unik. Jantan dan betina sering terbang dalam posisi yang membentuk hati saat kawin.